¡Atención! Escuchad todo. Bien, camaradas. Es hora de seguir el procedimiento habitual. Según lo establecido en el Tratado sobre el Desarme Nuclear ruso, se nos ha encomendado desarmar y desmantelar el antiguo silo nuclear soviético número 6 del Regimiento 42. Allí hemos de localizar y desarmar el misil SS-18 ICBM y prepararlo para su decomiso. Las instalaciones de lanzamiento han de ser destruidas. Esta operación no debería entrañar ningún problema, pero quiero que todos os andéis con mucho ojo. Parece que el personal del Silo 6 lleva incomunicado casi 24 horas. Lo más probable es que se deba a algún problema con el sistema de comunicaciones. Pero no quiero cometer ningún error esta vez. Siempre tan receloso, Racio. Tú ríete, a ver si voy a tener que acabar con Llegaremos a nuestro destino al cabo de unos pocos minutos. Las puertas no responden. Y mi código de seguridad no funciona. Yuri, venga una de esas bombas RC para abrir la puerta. Bombas RC para abrir la puerta. Raro. El sistema de energía auxiliar está en marcha. Prueba el sistema de comunicación. Milicia rusa, llamando al artillero. Responde. Artillero, ¿me recibe? No responde. Atención todo el mundo. Empezaremos con esto. Ve al búnker y vuelve a encender los generadores. Nos está atacando un numeroso grupo armado. Ya hemos perdido a 2 hombres y nos hemos refugiado en el silo. Es preciso que encuentres otra entrada al silo y llegues hasta nuestra posición. Parece que hay 2 células terroristas en el silo luchando por hacerse con el control del arma nuclear. Uno intenta robarla y el otro lanzarla. Estamos bloqueados y no podemos acceder al centro de control. Tú estás más cerca. Acude al centro de control de inmediato.
меня нет шансов! Lanzamiento de misil balístico del juego en 15 minutos. Objetivo selección. Alcanza el centro de control y activa el sistema de selección de objetivos. ¡Comandante! ¡No podemos anular el lanzamiento desde aquí! ¡Los controles han resultado dañados en la refriega! La única posibilidad de detener al misil es colocar explosivos en las mangueras de combustible que llenan los propulsores de los cohetes. Yuri llevaba las bombas controladas por radio, pero lo mataron en el primer piso del silo. Tienes que recuperar los explosivos. Ve inmediatamente al ascensor con esas bombas. ¿Y de dónde dispara? Lanzamiento de misil balístico dentro de 5 minutos. Tengo enemigos cerca. Enemigo. Permaneced agachados. Afirmativo. Guardad la formación. Confirme.
¡Deprisa! ¡Coloca esas bombas en la bañera! ¡Dame el detonador! ¡Sal de ahí, camarada! La señal de radio no traspasará las puertas blindadas. Voy a detonar las bombas desde aquí para asegurarme de que nadie las desactiva. Marcharnos de... Estamos aquí. Cama de vodka. Robarse esa cama. No. Siempre por aquí, un lagarto.